Tuna a kizom ding ah thugenna lamah pai ding a, Reverend Doctor Go Cin Zam zahtakna gen ding tawh pah ni. Tuni-in ah ZNTV kum nih a cinna tua hun ah thugen thei dingin ah hun pha hong pia i biak Pasian tungah ka lungdam a, tua bek tham lo-in ah hih banga ka gen theih nading a, a makaite, Pu Sawm Lian te ahi zongin ah seppih lawm le gual khempeuhte tungah nakpi takin ka lungdam hi cih hong gen nuam ing. Ka min Go Cin Zam hi-in ah Kawlgam ah om ing. In ah tuni-in ah hih thu gen dingin ah ka kigin laitakin Lai Siangtho mun khat hong suak a, tua in bang hiam cih leh Marku a lian 5 a neu 25 na ah, siluang kum 12 tawntung siluang natna a vei numei khat. Numeite in zong tampi tak theihpih ding haksa mahmah ding hi. Ahi zongin ah tua munah a neu 27 na bang ci hiam cih leh, tua numei in Topa Jesu thu za ci hi ve. Inn a om kei kim lai khatin ah Topa Jesu thu za i cih pen media hang hi mawk ahi ve. Tua lai-in ah ZNTV dan khat na nei uh hi gige ahi ve. In tua a zak tak ciangin ah Topa Jesu kiang pai-in ah i theihsa mah bangin hong dam hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah media i cih pen cinata dingin zong kisam hi. Joshua te in ah a galdo laitak un ah zong a galte in ah Joshua te thu bang media hiam aw khat pan ah a na zak uh ciang na patau mahmah uh hi ve. I patauhna ding zong media pan na hi gige hi. Tua ciangin ah hih Topa Jesu in ah a damsak takteh tua nu kiang bang ci hiam cih leh, dam ta ci, na upna in hong damsak hi ci. Tua ni-in ah Topa Jesu in ah na upna in hong damsak ei ci kei leh, tua nu pen a kim a ten hih siluang natna vei nu hi mawk lo hiam? Bang hang hih khawngah hong pai doidawi hiam? Simmawh in ah a tawpna deng lum kha phial ding uh hi. Pawlkhatte bang gen leh dam kei leh si nai lo mah ding hi ven cih phial a om ding ahi ve. Tu laitaka i haksatna, haksatna tuamtuam a thuak i Zogam a dingin ah mi tampite na dam hi ci-in ah ZNC, ZNTV panin ah i piak huhnate, i panpihnate, inn le lo a kipan, nek le dawn, tuate thupi ka sa mahmah hi. I mipite kiang na dam hi ci-a i genna, i teci panna, Topa Jesu in ah tua numei kiangah na dam hi, hih nu dam ta ei ci-a teci a pan mah bangin, tuni-in ah ZNTV in zong kum nih sung vilvel i Zo mipihte a dingin nang hong ompih ung ei, hong puakpih ung ei ci-in ah i panpihna kilang mahmah hi. Tuni bang kaite i program ah la bang tam sim zezen ahi ve. Ahi hang ka lungkim mahmah bang hiam cih leh, hih lasiamte aw, Zomi lasiamte aw, lawmte aw, hong panpih ung ei ci-a i panpihna hi cih, i kithapiakna hi cih nakpi takin ah tua Lai Siangtho tungtawnin zong tha ka ngah, ZNTV te vaihawmna thupi kong sa hi. Topa Jesu in tua nu kiang bang ci hiam cih leh, na dam ta hi, lungnuamin ciah in, na thuak haksatna pan suak ta in, a cih mah bangin, tuni-in ah Zomite i damna koi tak kilangsak ding i hi hiam? I damna pen tha i kipiakna kilangsak ding hiam? I damna pen i kilat nadingin kigum ni, kipanpih ni, kihuai ni, kipakta ni, i kibatpih lohte zong galbawl kei ni. Ei zong ki-itna khiam tuan loin, i kibatpih lohte zong galbawl loin, tuni-in Topa Jesu in ah siluang numeite kiangah, nu kiangah gen mah bangin, nang na dam hi a cih mah bangin, khat le khat tha kipia in, amah dam ta ei ci-a tha kipia thei ding ZNTV tungtawnin ah tha tampi lakhawm ni ci-in lungdampihna le lungdam kohna nei ing. Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen.